¿Cómo sacar el agitador de las lavadoras Easy, General Electric y Mave Amazonas? Realmente pues hay muchas formas de sacarlo. Eh, por ejemplo, este vemos que no tiene ningún tornillo a la vista. Ok, es un agitador de doble acción con auge. Eh, la verdad es que vemos que se mueve un poco. La primera forma, si tenemos la fuerza suficiente para sacarlo, jalándolo, podemos meter lo que sería los dedos en la parte inferior y jalándolo con fuerza en ambos sentidos sale. Hay otra forma que podemos atorar el agitador en esta forma y luego sumergiendo las suspensiones hacia abajo, jalando al mismo tiempo el agitador hacia arriba, también puede salir. ¿Qué pasa cuando se sale de esa forma? Corremos el riesgo de que alguna de las pestañas o de las patitas que lleva el agitador en la parte de abajo se rompan al sacarlo muy brusco y muy rápido. Entonces lo que yo opto es la siguiente opción. Ok, vamos a colocar un lazo en la parte de las pestañas y teniendo cuidado de que esté bien metido en la parte de que tiene más refuerzo, que es hasta acá. Ok, lo vamos a hacer y vamos a amarrar en la parte de arriba y vamos a girar un poco la tina. Vamos a checarlo cómo se hace. Ok, acá ya metimos lo que es el lazo hasta el fondo. Vemos que hay que tener precaución de que el lazo esté bien metido. Ok, esté bien metido. Ahorita el siguiente paso es colocar un soporte en la parte de arriba para empezar a girar la tina. Ok, pues acá ponemos una barra, ok, para amarrar lo que es el agitador. Amarramos el agitador teniendo cuidado de que la barra esté en las esquinas, ya que es donde tiene mayor soporte. Vamos a girar la tina, ok, ya que estas lavadoras en este momento se encuentran embragadas. Entonces, girando la tina vamos a hacer que gire todo el agitador. Ahora, ¿qué está pasando aquí? Al girar nosotros la tina estamos provocando presión hacia afuera, ok, y no sé si ven, acá se alcanza a ver cómo ya se empieza a levantar y se empieza a despegar el agitador. Ahora, esto hay que hacerlo con cuidado, ¿sí? Vamos a girar, esto lo estoy haciendo con una sola mano, entonces pues vamos a tratar de hacer con un poquito de más cuidado. Ok, y vemos que cada vez más, mire, cada vez más opone resistencia lo que es el agitador. Entonces ahí algunas personas lo que hacen es aplastar la tina, ya que lleva las suspensiones en la parte de las esquinas, aplastarlo y ahí sacan el agitador. Lo que yo hago es oponer un poquito de más resistencia, ¿sí? Y al ponerme bien enfrente lo que es esto que se levantó más, ¿sí? Porque si vemos de este lado se levantó menos. Entonces vamos a tener cuidado de tener acá enfrente bien donde se levantó bien. Vamos a abrazar el agitador y lo vamos a llevar hacia la parte contraria, como si lo lleváramos hacia nosotros. Entonces de esa forma saldrá fácilmente el agitador. Ok, vamos a hacerlo. Ok, pues aquí ya tenemos
libre, lo que nosotros vamos a hacer es embrasilar y solamente vamos a tratar de enderezar el agitador y miren con la rapidez que sale este agitador. Ahora, lo que yo les mencionaba es que hay que sacarlo de esta forma para tener cuidado con estas patas. Si ven, todas las patas están totalmente intactas y no se nos ha roto ninguna. A veces cuando lo sacamos muy precipitadamente se llega a romper alguna de estas patitas. Entonces, pues esa es la forma correcta de sacar este agitador. Saludos desde Servicio Técnico Osahogar y no se olviden de comentar y de seguir al canal para que sigamos compartiendo más publicaciones al respecto de nuestro trabajo. Saludos a todos, hasta pronto.